Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kita ada Saga FLX, ya. Dia punya masalah nih agak rumit. Rumit kenapa? Sebab kita scan tiada error code. Tapi bila kita memandu dia agak lemah. Dimana kita sudah cek semua, petrol filter baru ganti, spark plug sudah ganti, coil pun tiada masalah, throttle body sudah sebis, tapi still masih juga tidak kuat pick up. So apa yang kita buat kalau kita tengok, kita scan di sini, ya, kita scan sini ECM, normal kan? Kita tengok dia punya apa? Dia punya code tiada, normal, tiada error code, diabok pun tiada. So kita masuk data stream, ya, kita select all. Lepas tu kita cari bahagian, ya, komponen-komponen yang kita jangka rosak, yaitu IFM, aktuator IFM. So kita tengok bagian aktuator IFM sebab dia yang beri pick up pada kenderaan tu di manifold intake. So kita tengok sini, kita tengok, sekejap. Nih, intake manifold control IFM off. So kita bawa drive, ini IFM nih satu sistem yang membenarkan udara masuk secara bypass, secara laju untuk pickup yang lebih lah. Jadi apa yang masalah sini, dia tak cakap error, tapi bila kita drive sebenarnya manifold intake nih IFM nih patutnya dia pandai on pandai off masa kita dalam kelajuan RPM tinggi. Tadi kita sudah drive, dia sentiasa off 24 jam. Jadi apa yang kita buat, kita reset pun tidak boleh sebab memang tiada error. So kita buat macam mana, kita buat secara manual. Betulkah aktuator ni masalah ataupun wiring ataupun power tidak dihantar ke sana? So langkah pertama ialah kita buat secara manual, ya. Cara manual ni maksudnya kita tes satu persatu di aktuator tu. Kita suspek aktuator IFM. Aktuator IFM tu kita suspek yang itu. So kita akan uji lah. Oke, pertama sekali kita uji, kita pastikan ada wire. Oke, alat saya ni boleh mengesan apakah arus yang ada di dalam wire tersebut. So kalau dia warna merah, boleh nampak, merah mananya wire tu positif. Kalau dia warna hijau, mananya arus yang saya touching ni adalah negatif. Oke, alat ini juga boleh kita bagi positif, boleh juga kita bagi arus negatif. Dengan cara kita tekan ke depan, kita bagi arus positif, kita sentuh belakang, kita bagi arus negatif. Oke, sekarang body negatif, betul, dia akan keluar hijau. Tuh, hijau. Kalau kita sentuh positif, dia jadi merah. Betul. Itu merah. Nampak kamera tuh? Nampak. Oke, sekarang kita buka aktuator punya wire. Masalahnya wiring kah ataupun masalah aktuator itu sendiri. So sekarang kita buka. Sekarang ini IFM punya aktuator sudah saya buka, Natia 2 size 7. Dia duduk di dalam aktuator ni, dia duduk dekat sini. Ya, buka si anak 2 biji ini, boleh nampak size 7 Sini 2 biji, dia duduk sini. Dia duduk dalam sini. Dia duduk sini. Dia duduk sini lah. Dia duduk dalam sini. Boleh nampak? Boleh nampak? Duduk sini. Dia duduk sini. Jadi sekarang saya sudah buka sebab saya mau cek dia masalah aktuator kah, masalah wiring. So kita buka wiring dia. Kita buka, kita tes. Alat ini boleh tahu ini arus adakah tidak. Sepatutnya dia kena ada arus positif dan negatif. So kita touching. Oke, arus ada. Tuh warna merah. Negatif ni dari kode ECU hijau. Tapi hijau dia ni bukanlah hijau yang negatif betul-betul 12 volt, yang mungkin ini 9 saja. Dia belum hantar signal lagi. Sebab dia ikut RPM tinggi baru dia hantar signal negatif untuk aktuator berfungsi. So sekarang kita tahu wiring tiada masalah, power ada masuk. So kita cek ini aktuator. Ini aktuator yang lama punya, ini aktuator IFM yang baru punya, ini yang lama punya. So kita tes dulu yang lama dan secara manual. Ya. Kita
Dan yang sebelum tuh, pastikan vacuum ini bersambung. Tengok tangan saya nih, terisap. Nah, isap dia. Nah, pastikan ini ada. Nah, ada sedutan. Nah, baru boleh. Oke, kita sambung sini. Sebab aktuator ini hanya buka tutup. Yang isapnya angin. Tapi angin ini tidak dapat isap kalau aktuator ini dia tutup. So, sekarang kita tengok aktuator solenoid ini buka ataupun tidak. So, kita guna cara manual. Oke, alat ini juga boleh digunakan untuk kita directkan dia. Yang ini di kanan saya negatif dan saya akan aruskan dia arus positif merah. Adakah dia berfungsi ataupun tidak aktuator itu? So, kita jepit. Sekarang kita jepit bagian bawah. Jangan sampai touching, Oke. Kita bagi positif. Oke, dia tidak. Tengok ini ya. Dia akan naik tau. Ini dia akan naik. Tiada. Tiada. So dia tidak naik. So maksudnya aktuator ini rosak. So sekarang kita pakai pula yang baru. Ini baru punya. Kita tes. Kita bagi negatif. Yang tengok negatif saya jepit. Lepas tu saya bagi positif. Tengok ini ya. Ini. Nampak? Jadi aktuator berfungsi dengan betul. Jadi so masalah aktuator. Jadi pickup macam mana? Macam mana mau ada pickup? Kalau solenoid aktuator nih tidak berfungsi. So sekarang nih kita mau tahu IFM nih apa benda IFM nih? Ya, apa benda nih IFM nih? Ya, IFM ini satu alat yang dicipta untuk membenarkan udara masuk secara bypass menggunakan aktuator solenoid ini. So kebetulan saya ada satu minipole intake. So IFM dia macam nih. Sekarang nih dia duduk sini tau. Dia duduk sini. Dia duduk begini. Dia duduk sini. Dia duduk gini. Nih. Di dalam minipole intake nih dia ada butterfly tau. Dia tolak naik. Dia ada butterfly. Butterfly ini dia duduk sini, sub nih. Jadi bila dalam keadaan idling, butterfly ini dia akan stay. Udara akan lalu masuk, dia akan masuk berpusing. Berpusing baru dia keluar sini. Dalam keadaan idling, udara masuk melalui throttle body. Dalam keadaan idling RPM rendah, udara itu akan berpusing jauh. Jauh masuk baru dia keluar sini. Tetapi sekiranya dalam keadaan RPM tinggi kita race kereta, tuh kan RPM tinggi. So solenoid ini komputer detect ya. Komputer detect ini minipole intake ya. Ini vacuum, ini wire dari kunci satu dari komputer satu. So bila tekan minyak, dia akan tarik ini butterfly ini. Butterfly dalam nih, dia tarik. Dia tarik. So dia benarkan udara masuk secara bypass, tidak perlu lagi berpusing baru masuk. Sebab dalam keadaan tekanan RPM rendah, dia perlukan oksigen banyak ataupun laju. Tidak boleh lagi dia berpusing-pusing. Dia buka solenoid butterfly dalam. Dalam ni ada butterfly yang dipusing oleh aktuator nih. Aktuator ni pusing butterfly, ya. Dan aktuator pula ini ikut arahan komputer ECU. Bila perlu dibuka dengan ditutup. Itu arahan dia. Ini di dalam ni ada butterfly macam sayap lah. So udara masuk terus ke sini. Dia terus masuk. Tidak perlu lagi dia kena berpusing. Tapi ketika idling rendah, benda ini tertutup. So udara tiada pilihan, dia kena lalu daripada sini dia kena masuk, berpusing, barulah dia masuk ke sini. Daripada sini masuk, dia pusing, baru dia masuk sini. Tapi sekiranya IFM daripada sini terus bypass ke sini. Daripada sini terus bypass masuk dengan akan butterfly. Ya, jelas inilah perkongsian pada hari ini. Kenapa kereta ini kurang pickup? Sebab butterfly solenoid dia, aktuator ni kan tidak berfungsi. Dan pastikan vacuum ini bersambung lah. Kita sudah cek. So kita kembali ke kereta ni. So inilah keadaan kereta dia. Masalah
aktuator solenoid ya, aktuator IFM. So itu saja perkongsian pada hari ini. Semoga dia memberi manfaat, dan kalau boleh jika dia ada manfaatnya, tolonglah subscribe untuk kita berkongsi ilmu, share dia ya, supaya orang lain mendapat manfaat yang sama. Itu saja perkongsian hari ini. Insyaallah kita akan berjumpa di video seterusnya. Thank you.